Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam wa barakatuh. Min Allah subhanahu wa ta'ala te nagradinoltu men. Amin. Inshallah kana stavina kod ova kaj čilamine wa ma'rifatu dini l-Islam. Wa ma'rifatu dini l-Islam nastavinilo šejh rahimahullahu ta'ala te vakerol. Pa spoznajne Allahe, spoznajne pejgamberi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, onda tuke tano te spoznajne Islam. Amas akate pazine no, akate o šejh rahimahullahu ta'ala vakerol wa ma'rifatu dini l-Islam bi adilla. Znači, spoznajn o Islam dokazenca. Odvatano važno, pazin, primetinari olafi, soske, akateka olafi, o rahimahullahu ta'ala vakerol bi adilla. Co znači bi adilla dokazencar. Odoleske vakerol, soske dokazencar, penol, soske odvatano jek imani sutano čvrsto. Jek imani, jek vera sutani čvrsti, sigurni. Kana tu džanela dokazencar. Kana tu učinđalna razumiba hem razmišljiva. Znači, odja vera tani čvrsti, hem tani bud sigurni moguremni vera. Dokazencar. Soske, kotari vera, ako mange, kao vol, čvrsti ili sigurni, ili poškar vera tu. Odva ojete, te džako način, te džako drumo, te rode od dokazjalake. Kod drumo te rode od dokazjalake. Emperom šejh rahimahullah ta'ala emperom بمعكس الدين وإيمان المقلد الذي هو إماع. Прено пази нешкал, прено те разликуи намен или супротно те кера кодова и вера, те разликуи намен тари и вера, хем таро имане околестар кас упонашино. Пазине, кас упонашино. Значи околе кас упонашино те керамен разлика. Соске, кој од вас со упонашино? Прено са рек следбени кокороло со упонашино. Соске од ова фа'ал муқаллад керол дисаво дело или ка кероло кова касу понашиноле, кас пратиноле, следбенико бизо размишлибе, бизо те улол те дикол, те родол, негога дикол ка керол одова касу имитерино, ка керол, овда ка керол. Па бено ка ачавол одова касу имитерино, касу понашинол, бизо размишлибе, овда ка ачавол. Овда ка ачавол. Деска мора те разлуки на мене стар. Само те која него, те дика доказенцар, кела и вера. Però, ma non butek žalibek, tano bud baro žalibe, sosko odva imani, bizo dokaze, bizo detaljno, bizo objašnjenje. Ako na žani ti vera, onda kod vatano jek našti ki to bilo, kak dobino jek čvrsto imani, čvrsto vera ki to bilo. Proleska amin getanote, te dika te razlikuj namen tarodova, te dika tu čina mari vera, dokazencare, insha Allah. ورحمه الله تعالى وكرول قال مسألة ثانية وكرول عمل به. Spoznajneti vera o Islam, onda tu ke tano mu prav, te kere buti kodova. Znači, amala bih, te kere delo, te kere prema odova. Doleski vakerol, هذا هو أمر. بحنو هذا هو أمر. بحنو أكواتون يك ديتي بوتي بحنو. أكياتون يك ديتي بوتي те кере бути премало знање. Пало со ту учине, онда ту мора те кере одито корако. Кржано прво, онда ту мора пало со учине, домиджан знање, алхамдулилlah, онда ту мо прал, валанол те кере јек дито корако, а доа оја, те кере премало доа. Те кере премало доа бути те кере. Пенол علم وحده خطوة غير الكافية. Пенол знање, коркори песке, само знање, на не доволно за спас. Само знањето, само джандипа,
коркори песке, на не доволно те спасинето. На не доволно за спас. На не могучето те спасинето. Само знање. Него мора со амеле би. Мора те клере перма од знање. Насаме сито знање ке пракса нигде. Ондак, на не доволно за спас. Подолеске, мора ту со те кере бути према од знање. Ниске акерон. فعمل بالعلم لا ينفع. Penol, pa o delo без знање لا ينفع. На користинол. O delo без знање на користинол. Pa isto акерон. واعلم لا عمل. Penol o знање без o delo معه لا ينفع. Исто на користинол. O знање без o delo исто на користинол. Емо дело без o знање исто на користинол. Подолеске вакерол. И сега тека со шейх рахимахуллаху таала споминунџа вакерџа да o јевреја заслужинџе и казна. Заслужинџе и оли срџба Аллахески. Соске праланен, соске он инелен знање, инелен џандипа, ама на керже према удуа џандипа. Па исто акатека. Окова, о христијања, исто инелен керже дело, керже делија, ама на инелен џандипа. На инелен знање, подолеске му прал, амаро те дика, те ке работи према удуа знање. Соске ка спасина манушка. Дик пазин. O zekat, o знање и силе по зекати. Сародва. O знање и силе по зекати ако кере премалесте. Ако кере премалесте. Или не леки пракса. Ако на кере премалесте, онда ко знаеш ол против туте. Доказ против туте шал. Мшавек пример да ту те ове упропастино. Те упропастинето. Одоля. Подолеске му Аллах субханаху ва таала те керуваме таракло со коучинен, со ка спознајнен, хем со ка керем пути према одоа. Ту могучеваме ге те деламе ек снага, ек помоć тар Аллахи те ке работи према одоа со џаналум. قولوا قولا هذا استغفر الله الذي